Omunyabiasara omo okorukwanganira Daniel Abebo kuruchinsemo chia tabaka ase chikware chigotoka chinsemo chia birongo niganyara kubaka ukwana igoro yebango elie kubekwa yabikirwa ase bintu abanene mona murekera ase chigware nigatebire buna ebiasara by'echigware nigo biranirense kubwatekana no gukinirwa okugwe chitax niganyara kubaka usaba serikali nyare ko babo igoge korosia environment ngiya okoremeremo erinde gukinia ebiasara erinde nyorare ko bagekonyora ibango iyuega kurwasa mwananchi. Chama lietane Mombasa Daniel Abebo tunumanya biashara kutoka tabaka Chigware mugira kamati nataka gukwanira igoro ye ebange bwana karikobeku asema ngana binte binge lakini nonya ne se Chigware tagete nkwane abantu bari ntuwe kabanyana ba Afrika bagusito wade twagora lakini una twararire kugeza biri iri mwaka wa erecha bantu bangerero mbari kubora bwara ikintu gyakabere ikintu kibono tukobe kama ni ichiko lyakire muna karota twagwe permit ya ko ni bintu bichi wari guchisiko bakwaka na kibesa ntu twale kuboria serikali onyenta gete konyole bange